Kabos, sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya, padagos kitang manarig sa amang Diyos asin ipakamaherak na malampasan ta na ang kadifisilan sa paagi ka na pagbubulong kan mga may COVID asin kitang pigpaprotehiran ning karahayan ning salud. Padagos kitang ilikay kan kagurangnan sa nasabing kahilangan asin magamit niya to ini susog sa iyang kamauotan. Medyo nagtataga uran-uran. Epekto iyan maraot na panahon nayaon sa naman tabi pa diyan pa sa kadagatan sa may parteng Bisaya, Bagyong Julina. May pigmimeriendan lamang gayon sinda June na di. Ano lamang ang sa indong pigtitimo-timo diyan ha? Kami po yun dati lang. Wala lang. Sige lang. Basta po, babasugon mi kamo nin mga informasyones mantang nagmimerienda kamo nagtitimo-timo asin nagpreparar gayod kan pamanggihan sagkod man kaming alas 5 na maserbisa sa Indo sa pagikan Bicol Target. Mga report sa luwas. And Renz Luens. Asin sa kuyang tulong kumpadre, pading Al, pading Jomar, pading Jim. Nataliskada na ko. Sa Manibela, Henry Deboy Mata, technical control, the man from Poland, Dion Napolis. Newsroom yaon dyan tabi pag-arog man kaining hapon doro diretso na tabi an paghanap kasinan pagsagara pagsalo kan mga pangyari sa palibot pati na po ang mga istorya sa nasyonal internasyonal. News Direct Edwin Peralta. Siyempre yaon sa padagos sa mga pagtugaygay sa iyang lugar. News Manager Mardela. Maray na aga tabi o kaya maray na hapon sa taga Barangay 8. Yan sa panginot daw ni Abogado Kapitan Ranieses. Kinatan ang mirindalan. Tamang i-text mo daw kung saan gata makimirienda lamang pagkatapos kang programa. Dudumanon ta John. Kagutom ba yan? Di malipot-lipot baga tamang-tama. Yan sa Barangay 8 sa Washington Drive man sana ini. Kay Kapitan na Gado Naranyeses maray na ay day kay Kapitan na Abogado Ranieses tabi maray na hapon tabi sa Indo taga Barangay 8 da ining texter niya to ang kapitan diyan si Kapitan Ranieses Abogado tabi ha. Maray na hapon tabi diyan sa Imo diyan sa nag-text sa Tuya. Mga taga Ligaspi tabi sentro marhay na aldaw kay hapon sundo diyan sa Daraga. Pagtaranin niya tong lugares sa Albay, pati na po sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Kamsur, Cam Norte. Sagkod sa pigabot kan sa tuyang pwersa sa luwas kan Bicol. AM band, laban ang DCGB sa radyo, asin siyempre sa internet. In full digital broadcast, DZGB News Online, netwide, online, worldwide. Ay nahapon halay sa Pilipinas. Technical Control Dion Napolis sa ITC Richard. Ako po sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Si Ramon gid ang ginatan mo dyan sir para dangog tada ini magpuon pa ka itong Radyo Balagon. Kun mo ang tabi ha Radyo Balagon. Ugon mo ang listener ta sa taga Bagumbayan dyan sa Daraga. Ani ka daw ang text ako, nag-informar pa sa ko dyan na ang load ko, ubos na. Tuglob. Pangyari sa mabatag.
Sus Joseph, saro ang paradangog ta. So ikaduwang text pang na-receive ko, ubos na download ko. Sus Joseph naman oh. Sige tabi. My number 0961-759-0888. 0961-759-0888. Sa Smart as in sa Globe 0926-0156-020. Sir Danny Garcia is listening. Maray na hapon tabi isay mo Sir Danny Garcia, tagapagtarampo ni Gobernador Al Francis Bichara. Maray na hapon tabi isay mo bro. And syempre, diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas. Yung kamugtakan po kang panahon, taod-taod, isplikar tayan kung ano ang sinopsis so mga dakayan kan pag-asa. Marhay na hapon, kumpadreng Al. Please go ahead na. Maray na hapon, pare. Nag-uraw na. Perte. Pero nagpapuon na ngunyan ang pagbunga kan mga balingbing na barangay leaders pati ang ibang botante digdi sa Legazpi sa pag-atender nin mga patipon kan duwang kampo politikal. Sa monitoring balikan DCGB News, may kanya-kanya ng paapod kan mga leaders ang kampo ni Alcalde Noel Rosal, asini ako Bicol Congressman Pido Garbin Jr. Puro barangay ang schedule kani padi, yun style para ba ko crowded sa venue Iyo. na pigapaapodan sa inda. Iyo. Asin nag-observe man kan social distancing, asin paggamit nin face mask habang nag-oron-oron. Sa madaling sabi, so protocol medical. Roger Tadata Baring Pio na kanya-kanya sindang pasabot sa monitoring ta. Oho. Kan mga programa asin proyekto sa barangay, depende kung anong barangay ang schedule na imbitado. Ang pag-uruli may balon man. Natural, igwa man lamang. Aha. Sabi ang apod kan, alangan man. May pabalon man. Pamasahe. Pamasahe mo Sobra pa man pamasahe. May pang-load pa. Sa iba nga, may pang-snack pa. Aram mo, kumpadre Ngal, ini ang natural na course of events. Correct. Nothing unusual, nothing political inclination about your news. Ang pigtatao mo sana, so nangyayari, mag-inibong na lado. Correct. Yung man sana ta, alangan man bagpa para sekreto tama nga nangyayari digdi sa palibot. Mapaapod so grupo ni Alcalde Noel, mga lideres barangay. Dumana mag-uristorya, no baya ngaya. Sarong simana pa ini, nagpoon. Mapapod man so grupo man nara Congressman Pido. Barangay, ano baya ngaya? Mag-uristorya na dyan. Natural tap, nagpupuna ang pigapod na pre-political season. Although na si Congressman Garbin Baga sa mga interview ta, dahil pa man talaga nagdeklara. The only thing na ma-confirm kan is the certificate of candidacy. Roger, sabi niya baga, first week of October. Iyan maaaraman. 1 to 8. Yan to mahiling kung ano talaga ang dalagan. Pero as of now, sa pag-monitor ta, talagang yun na ini ang iro-iro sa barangay, kanya-kanya ng papod. As in, yun ang anini, na an-style man kan mga pig-arapodan. Pag inimbitaran mga kaskason. Siyempre, tapos pag-apod, yung bus. Usay. Yung ngayon, busay mo ngaya ka. Matik ngaya. Uni ngayon sa mo manduman sa barangay. Posibleng arong ngaya kami madarami. Magana ka ngaya, boss. Di man so, pag ang pag-orali, kontrol daw, may imbitasyon sa ibong, maaduan man. Mairilingan naman mo, so dating nagduman sa ibong. Iyo, si Baya, iyo mangyaray. Para yung pandok. Iyo na ngayon, boss, kami na ang bahala. That is the essence of democracy. Iyo, maga. Gabos ka mapapaisihon. Alangan man na
tamili inimbitaran na duman sa ibong, dahil mo na imbitaran, politics baga is addition. Correct. It should be never subtraction. Aha. Kaya puan, papudan mo man. Yata, kung dahil mo papudan, di ba nga nakit na ito? Natural. Imbis kumbaga sa daraga, nagpipili paki sasaguton. Yan. Ganyan, nagpipili paki sasaguton. Dahil paki mga kuruluran. Pero expected na tayo ba eh. Na pag after kan filing kan COC, diyan na mapunan kuruluran. Diyan na, aram mo, natural yan eh. Kuruluran yan, maluwas ang bareta. Naunin nga yan. Igwa. Aram mo nga yan, utong nga yan sa kaibong, ang kapitan nga yan, 22 na. Utong nga yan sa ibong may, ang kapitan man, arog ka ini. Oo, iyo, tama. Baga. Ang problema, kung arog ka sa istorya kan amigo ta, na, tinawan niya kay asing kumil, 2 days, one day before election. Tinganing 1 hour, puto na sa ibong. 6 mil sa ibong. Pinapunan pa siya. Walo yung tinawa mo. Ay, nagawa siya. Pero Sige. Panay, yan na impormasyon. Ay, namaywasan. Politika, digdi sa mga barangay. Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadre Ngal. Well, that's pure plain, straight up news bagad yun, ano? Papun sa mag-inibong na lado eh. Siyempre, nagpupuna yan tabi sa indang pagparamdam, pag-imbitar. Abe? Diretso, storya, dyan sa luwas, 3rd District, Kumparing Jim, what's happening? Go! So, salamat tabi, pwede marina hapon sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, dahil nagkaiguanin regular na sesyon kasubago, nasang kunyang pang lungsod kan Ligao City, matapos na so duwang konsyal na kutana kaiba ni Congressman Fernando Didi Cabredo pasiring sa Metro Manila, taan katuyuhan sa baton, si ex-Congressman Fernando Gonzales dahilan sa mauli na inikutana digdi sa syudad kan Ligao asin digdi ma-celebrar kan na birthday sa September 11. Party kan pagpasiguro nagpa-swab test ang mga inay porabir na makipaghampangan sa dating congressman. Alang sinda Congressman Fernando Didi Cabredo nag-positive asin sa duwang city councilor sinda kagawad Jeep David asin kagawad Mado Manlangit kung saan naman tinido pa ang mga ini sa quarantine facility. Apoy na kayo ni so ibang konsyal dahil man nag-aparecer kung kaya dahil nagkaigwa ni na quorum dahil nagkaigwa ni na sesyon ngunya na pagkaldaw. Klararon talang kumpadreng Jim ha, nasa quarantine not because na nag-positive kundi medical protocol. Partikan protocol, Budaso driver. Dahil man ki sintomas sindang na mamatian, parte sa nakan pagpasiguro. Iyo, iyo bagas istorya ni Kong Didi kan ma-interview ta live sa Tingog. Ita masabat man agad duman man kay Congressman Nando tama birthday bagas sa 11 ano. Pasiguro nga paghampang man duman kay Congressman na dai kitang problema. Yun na nga nito. Pero nahilig ko na ba si Kong Didi naglalaba? Naglalaba baga. Naglalaba na. Dahil na nakaluwas na ito? Nakaluwas na. Normal na. Yan ang congressman. Sa inyo congressman nagalapa. Dahil sa nanay pahiling niya duman. So nagasablay. O tamasupog man kung mahiling kang nagsasampay ka. Hindi kung si na nagsampay ka to. O baka nagtago-tago sa naman si congressman. Yan na pa itago niyang winakawak niya na sa bilog na kinaban sa paglaban niya. So ngunyan, dahil masabutan ko na rin mauli digdi si ex-Congressman Nando Gonzales, matapos na dahil nga ninalawos ko na ang planong pag-uli kay ni kanakaag ko na gayad na si Mana, ang dahilan sa mga masabat saya, ayun na ito, nagkaiguan hindi na problema. Si Mado itong, Mado na Manlangit kagawad, City Councilor. Tapos si Yip David. Si Yip na David. Ayun naka-quarantine not because na positive sinda pero parte kan medical protocol because they are close contacts ni Congressman Didi. Okay, sige. So yan tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim. Storya dyan sa luwas. Day puning sesyon sa sanggunian panglunsod kan Ligao por dahil nga ni dyan sa sitwasyon Pero okay baga si Congressman Didi nakahuron tanga nito ka nasa hospital June on air.
Diyan sa ngunya nakaluwas na naglaban na nga ni ibaga kan mga pantalon budaso ka mga bado niya. O ngunyan si Councilor David kuda Councilor Manlangit nagakwarantina not because na positive sinda pero parte kan medical protocol po yan because they're close contacts with the positive COVID positive ka nakaagi, Congressman Didi na naka-recover naman nga ni Congressman Didi. Po? So, daing session ko niyan, sasangguni ang panlunsod kan ligaw. June, yung mga dapat ilaog sa ere, go ahead na muna. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kapatid, sa iyong sexual at reproductive health, ito ba ang pinakamabuting paraan ng pagdedesisyon? Huwag iasa sa tsansa ang kalusugan mo. Konsulta sa iChoose. Sa mga health workers na mapangunawa, mahusay at matulungin. Para ang desisyon mo, tama, hindi tsamba. Tara, usap tayo. Practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Be, harani na ang laralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta! Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay kita, be, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na, kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Lemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex Sa ubo ng baby pasteco, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Clemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong
ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kompletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Bigla akong kinagat ng alaga kong aso. Hindi ko alam bakit bigla na lang naging agresibo. Pinabakunahan mo ba ang alaga mong aso laban sa rabies? Hindi, wala naman yatang rabies to. Ligaw man o inaalagaan, pwedeng magka-rabies. Kung nakagat o nakalmot ka ng aso o pusa, magpaturok ka na agad ng bakuna laban sa rabies sa pinakamalapit na Animal Bite Treatment Center. Base sa datos ng DOH, ang rabies ay sanhi ng pagkamatay ng 200 hanggang 300 Pilipino bawat taon. Magpabakuna, huwag maging biktima. Munding paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Ang baha nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang bagay na dapat tandaan sa oras na yaon na ang baha? Likayan ang mga lugar na makaskas ang paglangkop kan tubig. Day magbalyo sa salog na ang tubig labaw sa tuhod. Day magmaneho nin auto sa mga tinampo na irarom na ang tubig. Sa mga aki, likayan ang pagkawat sa tubig baha. Urog na sa mga kali sa palibot nganing makarayo sa aksidente. Sarong pagirondom kan Mais and Geosciences Bureau kan DENR. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand, siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya Nutrients, Vitamin C, Iron, and Zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini.
Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients. Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man diraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi, aparte sa 1,000 na tinataoninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may mai-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED-recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first-year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses, and there's 2-time scholarship. Oh, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute, kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Bicol Target. Diretso kan mga istorya sa palibot. Nasa linya si Ans. Good afternoon. Please go ahead na. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Location niya to yung kitiligdi sa Partekan, Putyaw, Sorsogon, pasisiring sa Pilar. Port ini kung sa mga oras din ni Sir Pio, dahilan sa pinagbabantayan tang bagyong Jolina, nagpupuon-puon na maghalaba ang pila kan mga stranded na mga vehikulo digdi sa Palaog sa may Pilar Port, particular na digdi sa sentro kan Putyaw, Sorsogon. Sa pagbisita niya na pagkahapon kan DCGB News, nanurtaran nato na maabot 30 mga truck Sir Pio na stranded na digdi sa may linderos nga ni kan Putyaw, Sorsogon, pasisiring sa Pilar, na talagang yaon lang sinda digdi sa gilid kantina po sa left part ni ko na sa tuyang ilaladawan tabi Sir Pio. Susog sa pagkikipag-uron kan DCGB News kay Mr. Dong Mendoza at tagapagtarap kan gobyerno provincial kan Sorsogon, particular ni Governor Jesus Escudero, ang mga vehikulong ini na live nang maiiling sa DCGB News Online, ma-stay ini digdi Sir Pio sagkot na malift ka na Philippine Coast Guard na travel advisory may kinaraman digdi sa TD o kaya Tropical Depression Jolina. Sinabi ni Mendoza na para mientras na sa oras na nagtitiniri ng mga trucks na ini, maski yung mga light vehicles, ma-establish sinda ni na soup kitchen para igaman ni na makakankakan lamang ining mga may stranded na mga vehikulos digdi sa nasambitan ng lugar. Sinabi man ka na PNP Sorsogon na padagos man ang monitoring ninda sa nasambitan ng lugar tangani na matawan man giraray ni na seguridad na mga personang ini. Roger. So far Sir Pio, iyan ang monitoring kan DCGB News digdi sa Partekan na Putyaw, Sorsogon na mga na-stranded na pasisiring ko na sa Pilar Port na mabiyahe pasiring sa probinsya kan Masbate. Sa atangon yan initially 30 na mga cargo trucks and nagkapira nga pribadong vehikulos na hiling niya to
diyan sa video sa Yes DCGB po. News Online ang tiga-anunsierta sa DCGB sa AM ba? Dano. Roger to that, Sir Pio. So the same cycle kan storya pero dai man papabayaan kan sorsogon sa mga pahinantes drivers. Yes, iyo man ang assurance mo niyan kang provincial government of Sorsogon na matao man sinda nin assistensya digdi tangan nila dai man mapabayaan lalo na sa indang pagkakantabi, Sir Pio. Iyo, di yaon sa nasinda sa gilid kan tinampo. Yes, matama oran-oran kasubago makusog ang oran digdi tabi, Sir Pio. Yan. Pero ngunyan puro tagiti na sana. Iyo, nya kun abutan sida kan riwurok diyan kan sawisaw. Ano daan plano kan sorsogon ka yan? So ngunyan tabi, Sir Pio, magkakaigwa ni na pagtiripon man ang mga kumbaga gobernantes digdi sa probinsyang ini tangan ina kung ano ang contingency plan nila just in case na maabutan talaga sindakan kakusugan sa na bagyong Junina. Iyo ta as of now kung dai magliwat ang speed and general direction da ini landfall sa Bicol kaya lang siyempre susawisaw baga alangan man na dyan sa naman iyan gabo sa indang mga vehikulos Yes. Madagdag pa yan ta more is coming taod-taod di gawapanin maarabot yan ang paminsan nga ni nakakaabot ang linyada kan sagkod sa political territorial jurisdiction na kan Albay. Totoo, Sir Pio. So mga nakalihis pag ang mga bagyo nag-abot ini dyan sa may boundary naman kan Banwaan kan Daraga. Oho, okay. Sige. So, pero kayan, Sir Pio, nadigdi sa may parte kan Putyaw, sinabi man ni Mendoza na kadakol naman ang mga stranded na vehikulo, pasahero man dyan sa may pasiring man sa Matbog Port, sa mga oras na ini nakapag-record na sinda ni na 30 isa-is na trucks and 40 na light vehicles na may 150 isa-is na pasahero dyan sa Matbog Port na stranded man sa mga oras na ini. Ara mo inian sa mga nakalusot pa na biyahe prior na magpaluwas sa Coast Guard ka na pag pupundukan biyahe sa dagat. Now, pagkatapos na maipaluwas ito, ano daw so ginibo kang provincial government kan Sorsogon advisory makakonektar duman sa Manila na dahil na yan padaraguson dyan, dahil na madagdagan yan. Over. Yes, sa may kinaraman sa bagay na SPO, putong pa yat na ito pa sa nag-inisan ng informasyon sa mga oras na ini. To detalye sa nakan mga na-stranded. Pero baka lamang nagpupunas sila mag-connectar sa Metro Manila. Lalo nining mga pauruli baga sa Visayas, sabi Sir Pio. Precisely. Iyan tabians, yan na nakaguong dyan ngunyan. So mga nakabiyahean prior pa sa advisory kang Coast Guard. Now, pagkapaluwas kan advisory kang Coast Guard, yun na ng problema. Takon na dahil yan maka-transmit duman sa Manila na dahil na pala nimbiharig di sa Bicol ang mga sasakyang pandagat, particular dyan sa Sorsogon, pasiring sa Visayas, sige man giraray ang arabot ka yan dyan, sige ang dagdagan, problema na. So, ang dapat na maiskusar is kung paano duman, bata mga cargo trucks yan, mga cargo trucks, mas kisa-isain hali yan. So, dapat ito ng control point pag luwas pa sa duman sa Manila, na balik na kamo, tabi, dumang kamo sa gilid, tinampo maagahan ka yan dyan, kung paano yan, tabi. So iba nga ning mga light vehicles digdi sa PO, pigabisuhan kan mga members kan kapulisan kay kan Sorsogon TPO na magbalik na wala. So iba nagbaralik na, pero ning mga truck talaga na talagang may biyahe pasisiring sa Masbate. Iyo talaga ang naghalap na sa digdi siguro wala na sindang maduman na iba. Iyo, no choice iyan taan mga kargadakan, mga epektos na pinagapod, mga epektos. Yes. Yang muda nagbiyahe man sinda kanda ipampaano ning advice so Coast Guard inabutan sinda while on transit na. Yes, so si travel advisory baga Sir Pio kan Coast Guard nagpuon 11:30 ka sa bago. Yan, so mga nasa biyahe na in transit kan ipinaluwas yan so dai pa man sindang kasalan kan kumbaga so to speak, pero after 11 duma na mahiling an diskarte kung paano na dai na makabiyahe pa, dai na ning mabuhian pa duman sa Manila na makadagdagan sitwasyon yan sa Sorsogon. Over. Tama, Sir Pio. Roger. So yan, Sir Pio, ma-follow up palagos kita magkikipag-coordinar kay Sir Dog para maaraman ang mga aksyon na may kinaraman digdi. Sige. Live in on assignment sa probinsya ng Sorsogon, Ans Calero with Boy, DCGB. Hale mismo dyan sa Sorsogon, nagpasiring po ang mobil si Ans and si Boy tanganing maisihan ang sitwasyon. Yung baga supig sabi ta yun yan ang mga yaon dyan. So nakalargaan prior pa bago pa linuwas so advisory. Taday man sindang pagkaisipan. Now, pakaluwas kan advisory,
Ano ba, hanggang sa naduman sa advisory, bahala na. Dapat iguaning koordinasyon sa defense, sa civil. Ano, bako sa nansorsogon, pati kung sa pang mga biyahe digdi sa Bicol na maagi sa dagat, na pag iguanin nagadang-adang na maraot na panahon, dapat iguanin nagakanigong sistema na diit-diit na nga na pig-implementar ngunyan Jun. After so long a time, Jun, na piga para kampanya tayan, di ba Jun? Dekada ang piga para kampanya tang araw ka na pag-iguaning anunsyo na ang bagyo maagi sa Bicol. Ano, so mga yaon duman sa Manila, pre-pandemic period pa, na mga bihikulos, lalo na pampublikong bihikulos, mga truck na yan, mga pampasaherong bus, minibus, aircon bus, ordinary bus, ay napagtugutan duman sa mga terminal. Bako John, iyan kun mga pampublikong bihikulo, madali makontrol, tayo ning terminal. Nya ining mga nagdadaranin mga epektos, 18-wheeler trucks, 16-wheeler trucks, 10-wheeler trucks, mga vans, mga closed vans, sa inmo, taman iba-ibang hali ka yan. Ano, so ang resulta nangyayari pagka dawa may signal digdi sa Bicol, buhi sa nang buhi naman sa Metro Manila, putting at peril itong sa mga biyaheros. Tapag abot digdi sa man sinda madago sa pier, sa pantalan, dahil biyahe, hindi yun na yan. Well, at least for now, ano, igwa naman yung pig-implementar ang defense sa civil. Kaya lang bako pa masyado pulido. Ano, asarong example na pinagsabi ta sa araw kaining bagay is yun nangyari dyan sa Sorsogon ko niya na ini mga na-stranded dyan, yan so mga nakabiyahe pa prior itong so advisory kan Coast Guard. Now, pagkatapos na ipalos na kan Coast Guard kan Sorsogon na bawal na ang pagbalyo kan dagat, ano na naksyon na ginibot kaning daay na makabiyahe pa so mga hali sa Manila pasiring digdi. Ano? Sige, we will be right back. Pakalis kan oras, it's ba na gadyo na no? Mo ko pinagbutubutan ka suba Gus Mario Joseph. Oras sabol natin, Mia Culpa, alas 4:43. An oras hatod sa Indokang Sprite, the #1 lemon lime refreshment gawa para sa init. Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport. Yo, kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na
Ang sarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Pasiramunan Karakanan, Kaibanan, and Coca-Cola Original Taste. 39 pesos na SRP. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. Aray! Nakagat ako ng aso! Dali! Linisan mo agad yung sugat mo gamit ang tubig at sabon sa loob ng 10 minuto. Linisan mo rin ito ng antiseptic at huwag tagpan ng sugat. Yun lang ba ang dapat kong gawin? Hindi! Pumunta rin agad sa doktor para sa tamang pagpapagamot ng iyong sugat. Ang rabies ay isang nakakahawa at nakakamatay na sakit mula sa laway, kalmot o kagat ng aso o pusa. Ang mga sintomas nito ay pagiging takot sa tubig, ingay, liwanag o hangin, lagnat at pagsakit ng ulo ng 2 hanggang 4 na araw at pagkakabalisa, galit at depresyon. Alamin ang mga sintomas ng rabies upang maagapan ito. Bisitahin ang inyong pinakamalapit na Animal Bite and Treatment Center para sa tamang probensyon at pagpapagaling. Munting paalala mula sa inyong DOH Bicol CHD. Siya servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dumakulang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Upang manatiling ligtas laban sa banta at peligro ng COVID-19 ang komunidad, hinihikayat ang lahat na makipag-ugnayan sa mga lokal gobyerno upang matanggap na ang proteksyon ng mga bakuna. Katuwang ang ating public health standards at safety protocols, ang kaligtasan dala ng mga bakuna ay isa sa mga mahahalagang susi upang maagapan at mapigilan ang tuluyang paglaganap ng COVID-19 virus. Piliin nating magpabakuna upang tayo, ang ating pamilya at ang ating komunidad ay manatiling ligtas. Patuloy nating ipalaganap na ligtas at mabisa ang mga bakuna. Tara na at magpabakuna. Pagmamalasakit sa masa ay ipamalas na. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sabay lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore in big savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients! Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ng tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law, at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment.
At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now. Bicol Target. Thank you so much, June. Diretso kan bulos nini story. Aramunta na informasyon halis sa Premier Distrito, kumparing Jomar, marahin hapon, what's happening dyan? Salamat Paring Pio. Maray na hapon sa mga paraan tabay. Posibleng mapudo na ang overpricing na pinagigibukan mga parapadyak dito sa syudad kan Tabaco. Na nagsisingil nin 20 pesos kada pasahero. Kanginot magatabi Paring Pio, ang pamasahe man sanakan 8 pesos kada pasahero. Kan magkaigwa ning pandemya, binawala na magsakay ning duwa. Pero ang ginibukan lokal na gobyerno, 20 pesos ang kada biyahe. Yan, tanganing makumpinsar man lamang. So, nawarang pasahero. Roger on that. Okay. Kundi, ano nangyari? Minapick up kiduwang pasahero, 40 kabos ang income niya. Ang gulang ba yan? Sige, go ahead. Nakulong ki reklamo hanggang sitasan na so mga autoridad dito palanday man na ordinansa. Yan, dai man sidang ipapataw na penalidad ta dai man ning legal backing. Roger, ding armas. Ngunyan, may armas na sinda. Yan. Pasado na dyan sa tangguniang panlalawigan, sa ordinansa, nagkahalata sa nakan magkakanigong aldaw para ma-implementar. Yan, ordinansa na. Na ang singil sa padyak sa syudad kan Tabaco, 20 pesos manggiraray, pero kada biyahe. Kada biyahe. Oo. Nga, minsan baga, ang mag-ina ka mo, mag-ibahang ka mo dyan sa padyak, tapig tutukutan baga yan digdi na. Sa roman sa nakamong harong ang hinalian nindo. Pwede ka mo mag-ibahan. Roger. Tapos sa harungan ni ngayon, kukurugusan, magagum, pakatapos, papagtaningon sa padyak. Ang pigsisingil kanday pang-ordinansa, 40 pesos, patuwa baga nga ka mo, 20 kada saro. Ngunyan. Pwede na magreklamo. Tamay ordinansa na. Iyo. Saro o duwan lunad, dapat 20 pesos sana ang pamasahe. 20 kada biyahe. Roger, basado sa mga nakaulay niya tong traffic enforcer, pigahalap na sa naninda na abuton so tamang panahon kan publication sa itinaong 15 aldaw, tangani na makapanikit na talaga sinda duman sa mga sasakay nin duwang pasahero na ang singil 20 kada saro. Di maluwas ko niyan. Talagang sarong pasahero sana kumapalunod pa ng saro, 20 manggiraray day pagdagdagan ng dagdag na 20. Roger. Yan. Pwedeng maging duwang pasahero, libawa baga mag-ina. Pero pwede na yan, pero pamasahe kan 20 manggiraray. 20 manggiraray niya. Kung suduwa na yan. Kung sukabarkadan sakay, day ba po pwede 20 manggiraray. 20, basta 20 nanggad sana ang pwedeng butasan, pwedeng makantos, duman sa parapadyak. Yes, ayan. Arog man kayo ni sa tricycle, dahil ko lang nakuha so kung durano tabi Paring so limit, na regardless kung pirang pasahero iyan, dapat ang makantos man sana sa driver, so ipigtalaan na taripa kaining bagong ordinansa. Very good, sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. At least dyan sa Tabaco mapaplansa na po. Yan ang problema sa plete sa mga padyak. Hindi sa Legazpi yun sa mga tricycle dahil na wala na. Kontrata system na ang nagre-renardig di tabi. Kontrata system. Dahil na kayo yun sa mga paypay kang drive kan na 8 sa na ngayon o 10. Dahil na. Apotong kapirang pamasahe mo naman. Dahil na nahali tabi. Sa Birak, sa Catandones, dahil araw ka yun, paypay mo, saraw kang pasahero sa inadistino mo. Dahil ka, 8. Di man sa to si Legazpi. Sa Naga, bako man araw ka. Di man sana sa to, Legazpi. Kontrata system na, walang laban yung gobyerno. Ay,
Ay, naga. Salamat po kan sa idong paghinanyo, gano, asin namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target Afternoon Edition. Liwat sa aga, mag-iribanan po kita sa programang ini. Bigbisa na sa DCGB, ang sa inyong kadamay. Sa araw, kahit anong oras ako magutom,